umutekano muri RDC abari mu migwi ya Lide Tabara na Defune iki kintu soza ukivuga jewe abantu bose bari mu migwi bivugisha ngo bogwana aba natanze ikiganiro kuri Saint Michel mu 2000 na sinibuka itariki mugabo ndashoka 2015 ndumukuru n'amahezo amateka cyagiye bacavuga ngo Ndikuriyo yavuze ko azomara abantu ngo kora n'ukwica abantu ngo avuze kora ngo n'ukwica abantu hajya niho nabivugiye navuze nti iyi migwi yose izira yiyegeranya urazi kubitegeka kwiyegeranya bananiwe no kugira kudeta nabwiye abani biyegeranye mugabo amenye ubu kugira uronka umutahe wo gutanguza intambara mu Burundi wegeranye ico gihe navuze ubu ugomba gutangura atanguza irake zibiri z'abantu hama mu ndwi zitatu tuzimare aje kurondera abandi nabivuze haize imyaka 11 nta gituma mu Burundi umuntu agwana kugira ugwana intambara kanyeshamba lazima uwe na sababu ndasize mu Gaswahili kwanza lazima uwe na sababu ubwiye atagituma imbwa zose zirakwirukako rurebe yazimwe bavuga ati rurebe yafata ngaha ntuzeye yindi zina zirondeza ibintu bidapanze nabivuze haize imyaka 11 sinabisubiramo bose barabizi bajya bose baguma biruka za Canada bajya bose baguma biruka i Buraya bose baguma muri Kongo bahera nk'ifu y'imijira ega baraheze ega ntivyoroshe nababwiye umutahe ushobora gutanguza intambara ngaha mu Burundi n'abantu irake zibiri bafise inko nabo nyene mu ndwi zitatu turabaheza nabivuze mu 2015 na 16 ndumukuru n'amahezo amateka kuri Saint Michel wasomye imisa umengo yari Patrick ntabona wasomye igisabisho cyo gutangura ibikorwa niho bacavuga ati Ndikuriyo ni mubi yavuze ko azotumara navuze ufise ngo tuzomwica none se kugwana baraje mu 2012 dufata imbere yabo 12 barinjiye mu Cibitoke twarabamaze bose mu 2014 barinjiye mu kwizo ku12 bose barabishe mu 2015 binjiriye mu kibira ikabarore bose barapfuye rero ibyo kuvuga ngo imigwi yego kubwo bwo telefone bwanyu baridagadura tuvuga tuti jabuka rusize tukonjike verbe duheze igavyita guheza uyadukije baragukorerako je akakanu karandyohera nzabampema n'umuvenera w'umusuma nagiye mu Cibitoke mu 2008 haize imyaka 18 ngiye mu Cibitoke ndi komiseri mukuru ajeje ubuzima bw'umugambwe no kuvuga umutekano w'umugambwe n'abagumyabanga nababwiye abanyacibitoki nejo nabibukije ndi haize imyaka 18 vuze ni nzabampema n'umuhungu wanyu avuka ku ndava kugira nemere yuko akomeye narari muhira imisi 2 tumukoze ko inzara z'inkono nini imyaka 18 heze mu 2008 heze 18 nimuzoze muraba utuntu twidagadura twiyambika impuzu z'igisoda twifotoza yo reka hageze kugwana umwanya mutoyi bazingira inyuma bazingana n'umugozi bashira inyuma ibyo rero ntimuzose kuza muravuga ngo hari utugwi muri Kongo mugabo twebwe nkuko nyene kugwanira igihugu byamaho ugendura baza nabe babwiye ngaha turabaza mu mashamba hose hari umuntu afise apeti y'ukurasa tukonjige pepe duheze ino ugendura babaza ico gituma cy'amashamba ya Kongo yose bayapaturuya kandi ngozi mu kiganiro nabageni aba bantu bazoravuga ku maradiyo nibiyegeranye niba muri Canada muri Amerika mu hari cyane navuze muri Belgique bazi ko bavuga gusa nibazi turabe twebwe imyonga yose n'imyobo urazi umwobo ujya mu imbeba turayizi yose mu gihugu n'amabuye yose ari mu myongo umuntu yo kwinyegezamo yose araharuye nibinjire ugomba na deje
tugwana n'u Burundi imigenderanire yoba igiye kumera neza. Iki kibazo uzokwitegura ujane na Aigle Noire uzokibaza abanyarwanda. Urondere Ministre Ndikuriyo Olivier ni Olivier Umengo ucukimubaza nzoguhe lift nakoze indege je ntago fina saba audience umushikanganje imigenderanire u Rwanda umusabe unyereke ko yakwemereye uce buri indege wumvise Canadaje uje kukimubaza u Burundi ntangore dufise umupaka twarawugaye kubera abanyarwanda n'abajanje umupaka wugaye no hasi hejuru ninde na Aigle Noire izogena n'indege mbere igeni iminota 20 igacitanga kumanuka ni gucikiga ni 2:5 twadushitse ejo magiye amasaha nini n'uso mu kindi makamba atanu mbere magize atandatu ari bisi ikigali mwari kwanduruka mugeze Nyamutenderi rero Nyamutenderi undi ukanduruka ajya muri centre ville ugenya Nyamutenderi undi yasi Kigali hasi hararugaye kubera abacengezi abantu bazo baraza gucengera tuvuga tuti aciye hejuru tuzoshika Bujumbura tumubazi yagiye tumubone tuti ingiya mujini basi ntangorane mugabo baje baca mu minyaganyaga ngo umupaka uruguruye no rero twebwe ntangorane kandi twasabye tuti kugira bigene neza nyarukana abantu bamwe gutembagaza ubutegetsi mu 2015 apana gutembagaza ubutegetsi gutembagaza CNDD-FDD bacavuga ngo ni inkuru nziza twe ni system inkuru nziza ndayishimiye hari moje n'umugambwe ukiruka ku mugambi CNDD-FDD tuguma tukwiruka ko hajya ba Niyombare tuzobarondera gushika bapfuye bajya bari kuri liste irondegwa na CNDD-FDD gushika umusa zo kwinjira mu kuzimu nimva turashaka kuzisaba zitahe bazishira urubanz kuko twe twavuze uti nuguhebuza hariho murazi cyo bita guhebuza nuguhebuza umuntu ukavuga uti ubutegetsi butangwa n'abene gihugu abandi bose hebura cuka nugucutsa abantu nje gituma nimba tuzoba ziyo bazihambye hari gihe ubutegetsi burahinduka baduhizo mba tuzitahane zishikire mahakamani mwisandugu amagufu nagushini igihugu razishavuye Aigle Noire CAF Champions League ikigali hamwe nosanga atabikorwa mfise mina yenda none ikigali ga mweze ko ndahatiye iga mu kigali iga je n'umu officier mbere nurira mvuze ndagenda yego mena na telefona sinumunyamanga mukuru umugambe none FPR se umugambe ntevo na FPR ni nakuja saa 5 na ingia Kigali sanga banzanya amamuta ko kuri aeroport tagize kwa nataka kumba ngo reka ngo twumve ko azokwemera kuja Kigali ni uyaza kari mu mure dahera iga ni mu gihugu jewe nuko ntazi ngena akazi gapanze kuko twe dupanga ku munsi none inkona zanje zogenda konjegera verbe Kigali nkareka kuja gutwenga ivyakazi byonye byo byombuza kujayo bishaje murakoze cyane uyu abayishuza ngo namugezo hanze kuko Kigali kuvugana na Olivier nyeniteka wahoze warongoye umugambwe CNDD-FDD Jeanine Ngendakumana mwari mwayivuze yarayashikirije ko umukuru w'umugambwe uri ku butegetsi aba ari umuhanuzi mukuru w'umukuru w'igihugu ko ariko bakorana na President Pierre Nkurunziza nyeniteka Reverien Ndikuriyo n'umuhanuzi mukuru w'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye CNDD-FDD n'umugambwe wakomotse mu muhari wamaze imyaka irenga 10 ku rugamba urwana n'igisirikare ca leta nta nkeka byarabateye ibikomere bihungabanya amagara yo mu mutwe kira none uravye amajambo abibugwanko canka canishamwe amoko ku mbuga hwaniro biraboneka ko hakenewe kuremurura abantu imvune za kahise
muri politike y'umugambi CNDD-FDD kuvura ibikomere n'imbone za kahise bifise ikibanza ikibazo kigira gatatu kijanye n'isekeza ryo gusirimuka mwatanguje cane cane mufatiye ku bijanye n'isuku none nk'akarorero ko hakira abakenyezi bavuga ko badashobora kuronka amafaranga arenga ibihumbi 5 yo kugura udukoresho two mu bihe by'ubutinyanka bamwe mbere bagahitamwo gukoresha ibishambara bakabona ko hamwe utwo dukoresho twokugwa kw'amakori canke tugatangwa ku buntu byokorohereza abakenyezi n'abigeme harimwo abo bakenyera rugamba n'imbonera kure mubivuga kwiki. Ikibazo kigira kane haraheze iminsi tubona idarapo ry'ubumwe bw'abarundi ritagiherekeza igihugu mu bibanza bimwe bimwe nk'uko twari tubimenyereye. Insiguro yoba ari iyihe canke habaye impinduka nyabaki? B mu bijanye no gusangira intwaro hagati y'abarundi abategetsi bakuru mpere ku mukuru w'igihugu icegera ciwe mutayobewe ububasha ibwirizwa shingiro rya 2018 ryamuhaye umukuru w'inama nshingamateka umukuru w'inama nkenguzamateka umushikiranganje wa mbere reka mbe ndigereje ngaho ntagahaze mubibonamo. Ubwa nyuma n'umutegetsi w'u Rwanda Tito Rutaremara umuyobozi mukuru w'urwego nshingwa nama yavuze anyarusa cyane muhakanya murabikora parandika muko murasoma munyarutsa yashaka musubiremo kugira zo kubishura neza mpere kuca gatatu idarapo ikijanye ni haraheze iminsi tubona idarapo ry'ubumwe bw'abarundi ridaherekeza igihugu mu bibanza bimwe bimwe nk'uko twari tubimenyereye. Insiguro yoba ari iyihe canke habaye impinduka nyabaki? Akace B mu bijanye no gusangira intwaro hagati y'abarundi abategetsi bakuru reka mpere ku mukuru w'igihugu icegera ciwe mutayobewe ububasha ibwirizwa shingiro rya 2018 ubu ryamuhaye umukuru w'inama nshingamateka umukuru w'inama nkenguzamateka umushikiranganje wa mbere reka mbe ndigereje ngaho ntagahaze mubibonamo muravye ko bapanze. Ikibazo kigira gatanu ni naco ca nyuma n'umutegetsi w'u Rwanda yitwa Tito Rutaremara n'umuyobozi mukuru w'urwego nshingwa nama rw'inararibonye mu Rwanda aherutse gushikiriza ko genocide y'abatutsi mu Rwanda yakozwe n'abarundi. Yerekana mbere ko igihe Uburundi buriko burasaba bashatse gutembagaza ubutegetsi mu 2015 bari mu Rwanda u Rwanda nabwo rwababwiye ko atangorane ariko namwe rwabahaye urutonde rw'abantu b'abarundi ngo barimwo abayobozi bakuru nago rukeneye kuko rubagiriza genocide mu Rwanda ngo byarangiye mu vyansi nyene iteka ukuri n'ukuhe niyo nabo nyene bahava bavuga bati abo bantu nimba zabo natwe tuzozisaba tuzicire urubanza bizahava bigenda gute? Murakoze. Murakoze. Je nitwa Norris Nduwimana nkorera muri radio Indundi TV. Kino kiganiro gitunganijwe hasigaye iminsi 4 gusa kugira dushikire kuwa 26 kwezi k'umunani uyu mwaka. Ico gihe imyaka 21 izobirangiye neza mu Burundi hatanguye kumu president avuye mu mugambwe CNDD-FDD murongo ino musi yari Petero Nkurunziza. Mu byo yarashize imbere n'umugambwe wiyamamariza ko ico gihe
harimo umutekano n'ibindi kunywanisha abarundi, hakabamwo n'agace kavuga ibyo kurwanya ubukene. Uno munsi inyuma ya kino kiringo giheze tutabideshe ibintu byangombwa byankenerwa bitera bikena. Sinobidondagura, bamwe bari babivuze nawe mwabigarutseko, ariko akabazo naka hamwe umuperezida wa mbere yavuye mu mugambi wanyu ugaruka umuhisi Petero Nkurunziza kuri iyo ntumbero yari yatanze yo kurwanya ubukene mu mwishuriki umurongozi bw'uno munsi mufatiye ku bitigira bitangwa n'abahinga mu by'ubutunzi berekana ko urugero rwo kuduga kw'ibiciro ruriko rurashika hafi 40%. Tukaba turiko tuja mu ntumbero yuko igihugu coba giteye imbere mu myaka iri imbere. Akandi kabazo ikindi kibazo kijanye no gukuriza abana muri uno mugambwe. Mwarabivuze ubuheruka ibutanyerera mwashikirije yuko hari hitavye bajya abana bakiri bato mwebwe mwita ibiswi by'inkona 17,000. Muravuga yuko ubuzotaha burengabo bamwe muri abo bana bari ku ntebe y'ishuri. Hagati aho leta y'u Burundi iravuga yuko mu byihutirwa harimo kugarukana no gukomeza akanovera k'inyigisho. Bamwe n'abandi baravuga yuko ibikorwa bibiri bitabangikanye. Mbega umurindi wo gukuriza aba bana mu mugambwe uzobandanya canke kubera iyo ntumbero iyo nteguro ya leta hari ikizohinduka? Muravuze yuko mu minsi iri imbere muzogira ingendo zishika 150, ariko kenshi abatari mu mugambwe CNDD FDD baravuga yuko iyo mugize ingendo muri ako gace bikorwa nka byose bica bihagarara, bamwe bakabwirizwa kwitaba nk'inama canke bakanambikwa n'impuzu zo mugambwe. Mbega hajya mugize ingendo ntimworeka abandi bantu banka barima bakarima canke abadandaza bakadandaza, batwara amakinga bakatwara amakinga, ko mumaze no kuvuga yuko intumbero yanyu atari yo gukomeza umugambwe umwe mu gihugu? Murakoze. Murakoze nyeniteka, nitwa Niyungeko da Silva, nkorera main switch kuri Buja TV. Tubazo ni tubiri. Akabazo ka mbere kagira gati haraciye kitari gito leta iriko irahangana no gukura ku isoko inzoga zitemewe n'amategeko kubera ko zibangamira amagara y'abantu, twavuga nk'udusarabwayi ndetse n'izindi. Mbega umugambwe vyaranse ko mufata ingingo yo gukora izo nzoga zitemewe n'amategeko kubera ko zibangamira amagara y'abantu? N'amashinga amateka bavuga ati zikugweho kubera ko zibangamira amagara y'abantu, ako umushikiranganje w'ikiga ca leta ati zatanze amakora atari make z'abafite ico cinjiriza mu kigega ca leta. Ariko kandi hari mu makomine amwe hafashe izo ngingo ati inzoga ntizembewe muri komine, ahandi ugasanga ziremewe. Mbega hariho abenegihugu mu makomine bamwe banyagupfa abandi banyagukira. Mbega uko kuvuguruzanya kw'inzego za leta ziva no mu mugambwe murongoye birahumuritse? Akabazo kagira kabiri kagira kati abakozi bisata bitandukanye mu mwaka uheze barahinduriwe aho basanzwe bakorera, aha twovuga mu makomine, mu ntara ndetse n'ahandi, kandi umwaka uraheze batarahembwa, cyo kimwe n'abigisha bashasha bahawe ubuzi kandi bari guhembwa ku mafaranga leta ikoresha mu mwaka uheze wa 2026 ushira wa 2025 ushira 2026, kandi uko mwaka ukaba wararangiye badahembwe. Mbega amafaranga yagiye hehe? Mbega ino leta ya CNDD-FDD bigenda gute kugira ngo akoreshe umuntu umwaka wose ataramuhemba? Murakoze.
murakoze. Je nitwa Richard Kabura, sanze nkorera Stabilization FM. Fise ibibazo bibiri, icambere kijanye n'iterambere. Ikibazo c'igitoro kiriko kirareza imyaka 5 nirenga. Ubu naho hiyongeye ko ikibazo cy'umuyaga nkuba gumucikagurika. Mbega hamwe vyobandanya ukubiri uno munsi. Ihangiro rya leta igihugu kicuba cifashe mu mwaka wa 2040 giteye imbere mu mwaka wa 2060 rizokunda. Ikibazo gira kabiri nikijanye na politike. Muri CNDD-FDD mwarihaye intumbero yo kutihanganira umuntu akoze amakosa. Mbere na bamwe mu bakora amakosa barahanwa bagakugwa mu mabanga. Ariko kandi budakeye na kabiri harimwo abaca bagenwa mu yandi mabanga. Mbega mugambwe CNDD-FDD mwabonye yuko guhamabanga wakoze amakosa ari ico gihano gikomeye. Abarundi barakeneye kumenya ivyo baba bononye ko biba byatunganijwe mu gihe umuntu amaze gukugwa yagirizwa amakosa. Murakoze. Murakoze geriteka nije nitwa Jacques Bukuru nkorera Eagle Sport FM nje nkukurutse mu radio y'igihugu. Bazi ibibazo bibiri, icambere kijanye n'akanovera k'inyigisho zitangwa mu mashuri. Kubera abana babaye benshi, je narigishije twigisha nka 40 mu ishuri. Mugabo ubu usanga umwarimu ari karigisha 170 abana. Ntibishoboka ko umwigisha ashobora gukwirikirana umwana umwe wese, encadrement individualisé. Umugambi mufise kugira ngo amashuri agwizwe haboneke n'abarimu bafise ubumenyi bwinshi n'uwahe. Ikibazo kigira kabiri ni kibazo cerekeye ubutunzi. Mu myamezi make amaze ngaha ndamaze kubona yuko ubushikiranganje n'inzego zimwe zimwe za leta zidafise ubushobozi nk'amashira hamwe yo ngaha nka Grow Green Burundi na Fondation. Grow Green Burundi uravye n'abarimisha amavoka, Ministère de l'Agriculture ntavyishoboye, BPA ziri mu gihugu cyose ntavyo zikora. Uri kuraraba ingena mushobora gushora ifu y'imyumbati muri Etats-Unis bigakunda hakavamwe amadolari, urashanga muri Ministère ya Commerce ubwo bumenyi ubwo bushobozi n'ubushaka batabifise. Mwofashiki mu mugambwe no muri Fondation Pax kugira ngo ubwo bumenyi ubwo bushobozi n'uburyo biboneke. Ngejeje aho murakoze. Murakoze cyane nyeniteka. Nitwa Wilfried Byamungu nkorera itororokanizo ry'amakuru mu Burundi ABEP. Nyeniteka kwigenekerezo rya 30 mu kakaro 2026 biciye ku rubuga X ariko Twitter mu mvugo ya kera k'umugambwe CNDD-FDD twarabonye amasanamu yerekana ko mwari mu rugendo rw'akazi mu gihugu ca Vietnam. Eka mbere mukaba mwararonse n'akaryo ko kuganira n'indongozi z'umugambwe wa gikomuniste w'igihugu ca Vietnam CPV mu mfunyapfunyo y'igifaransa, akaba ari nawo uri ku butegetsi.
mufatiye ku byo mwiboneye n'ibyo mwayagiwe n'indongozi z'icyo gihugu mwaganiriye. Igihugu cya Vietnam cyavuye he ubu kigeze he mu bijyanye kazo hagira kabiri hari ibyo mwabonye Uburundi bwo kwigira kuri icyo gihugu cy'ingenzi cyane cyane mu ntumbero yo gushyira mu ngiro yabona kazoza y'igihugu. Ni nk'ibihe bindi bisata mwabonye ko icyo gihugu cyoshyiramo imitahe mu Burundi mu ntumbero yo gushyigikirana kiretse igisata cyo gutumatumanako. Murakoze cyane nyine iteka. Naserukiye radiyo Nderagakura. Leta yarubatse amashure menshi na cyane cyane ku mitumba, ariko hari ingingo iheruka gufatwa na leta ibisata cyane cyane by'inyuma ya shure shingiro, kubera basanze hariho amashure usanga afise abana bake mu gisata runaka, babiri canke batatu. Abo banyeshure rero babegeranirije nko kwishure runaka, basanze aho baza bavuye hasigaye ibirasi bigaragara. None ivyo birasi ko byinshi bigaragara, hariho n'amashure usanga asigaye yugaye. Mbega mufise uwuhe mugambi kuri ayo mashure asa n'ayagiye kugara? Akabazo ka kabiri, harafashwe ingingo ko abanyeshure bazoja kwiga mu mashure y'indaro batanguye umwaka w'indwi, bazoba bari muri bamwe batatu bakoze ca kibazo co kuja mu mashure y'akarorero. None ko mu gukora ico kibazo amahigwe ava ku kibanza umunyeshure aba yaronse mw'ishure, ariko atari ubumenyi yoba asumbije umunyeshure aba nk'uw'icumi canke n'aharenga bivanye n'ishure yizeko. Amahigwe y'abo bana bafise ubumenyi buhagije ariko bifuza kwiga mu mashure y'indaro, ariko batabaye muri bamwe bakora ca kibazo n'ayahe? Murakoze. Murakoze ku bibazo umugwi wa kabiri ushikirije. Uwa mbere yavuze ati uri umuhanuzi mukuru w'igihugu, umunyamabanga mukuru w'umugambi CNDD. Mwari bwabimenye umugambi CNDD uko utunganijwe, hariho icyo bita inama nkuru y'inararibonye. Inama nkuru y'inararibonye itwarwa n'ukuriye abandi mu mugambi, umukuru w'igihugu. Cegera ciwe n'umunyamabanga mukuru w'umugambi. None numva ko byamaze gufata, ntavyo bumvise ko byafashe. Nivyo nyene rero, kandi murazi yuko leta ishira mu ngiro imigambi y'umugambi. Urumva rero umunyamabanga mukuru ntiyoja kure, umunyamabanga mukuru ntiyoja kure. Kuvura ibikomere twe turabigenze,
arega mwumviriza burya bujambo buvugwa n'abantu baturubuye mu mutwe bariko barazunguruka ku isi igare abantu umengo baragwaye n'umuntu n'umutekano uriho hariho abarira umutekano uriho hariho ababoroga ngo baramaze imyaka 5 badapfa kweli urumva mwe nabo ntushobora kububakirako igihugu nicyo gituma ibintu byose byakozwe kugira ngo igihugu kibe kimwe abene igihugu baje hamwe bagira urunani nimeni ibyo rero ngira ngo kubera muri abajournaliste hari gihe mu bibaza nk'umuntu yeka aravuga utuntu ko ngira ngo singene no kivuga uraba imitumba yose abantu hino babayeho amazone amakomine intara mbere harubuzwa ikintu kubera n'ubica nkuriya hari umuntu wo mu muganga araza kwivuza hari umwana w'umundi muganga arabuza kuja kwishuri natwege ngaha makamba hari umwana w'umundi muganga arabuzwa kuja muri bajya bana bahora badefira ngaha baje kwa imigambo yose ni giki kindi mugabo hariho rero bivanye na kahise abantu batayibona neza batumva ko abantu bamara imyaka 200 bari mu mahoro n'umutekano ivyo rero nivyo byonyene mwavuze ngo kuvura ibikomere nivyo je novuga bati gusirimuka ivyo by'ama exoneration nibaza yuko bivana n'ingere cyavuze nibaza yuko nta wari bwakizane nibaza yuko bavyanditse abo turi kumwe bacha kibaza idarapo ry'ubumwe bw'abarundi burya ntaririho sinzi sindaraba je sindaraba bibanza mbejyanitse kuba ni kwahe sindaraba idarapo ry'ubumwe je kubera maniruka sindaraba haraho itamanitse yahora imanikwa ntacu reka dusabe umunyamanga n'abanyabisata ajejwe intwaro n'amategeko azo biturabira canke yaraheze yahora mandikwahe ega nimufate mikoro ze tuganire ega si yahora mandikwahe nahe ku mashuri yahora yamanikwa hose mwisaga mandikwahe umunyamanga n'abanyabisata amateka avuga iki umunyamanga n'abanyabisata by'amategeko amateka avuga iki urazosoma urara sinzi je nzobaza nahari ikiri ntari yo kumwe kw'abarundi burya je gisagara bamyambwira ngo kwanda yizambara hiye ninihe burya mperuka mu gisagara mu 2015 hareze umwaka imyaka 11 ngene mu barara rimwe y'inkoko muhira kuduga Gitega muhira kuduga mu Cibitoke muhira Kamenge Bubanza muhira amabarabara ne gusa ntaja muri quartier no kuri stade muganda je kubera umupira iki rero c'idarapo reka dusabe kandi utudusomera idarapo ry'ubumwe bw'abarundi muce muri isomera murabe nzoki kwishura nuko bamuvuga ngo ivyo nakwemeye sindakubwira ujye yamarika aranyishuza ngo ivyo ndamwemereza ndamubwira uritegura uje mu Rwanda nzokurihira wewe unavuze ngo nzogutware hanze uraja mu Rwanda niho woza ufise n'amakuru akwiye ashe mu Rwanda nzokurihira ababijeje bose bamurondera passport bace bamurondera passport batayifise nzomutwara i Kigali yamanyishuza ngo namwemereye kumutwara hanze gusinigenda mutwara reka ndagutwara i Kigali itariki 10 cyenda canke 10 uzoye witeguye utagira passport uzoye kuronderera haragiye muvuga ngo passport yagoye kuronka bigoye yavuze ngo president vice president ngo ministre wa mbere ngo hari gihaze sinzi ko yagombye kuvuga equilibre y'ubwoko mugabo ujya urwego rwose rurigenga urwego rwose rurigenga tuvuze inama nshinga amateka
ngira mwarabonye yuko ni umwaka wa mbere bavuga yuko inama nshinga amateka twagize abatutsi benshi gusumbya abahutu. Nico gituma hakobuswe abahutu. Urwego rwose rurigenga. Sena irigenga tuyiharurira ukwayo amapurusantaje. Assemblée nationale irigenga tuyiharurira ukwayo. Irigenga tuyiharurira ukwayo. Ugiye kuharura ibitigiri usanga turi mu mategeko y'igihugu. Tito Mutama na nyine arakuze. General Osman yo nawe turaganira. Wihumbi 2007. Twebwe mu 2015 abasoda bamwe gutimagaza ubutegetsi bagiye mu Rwanda twarasabye tuti iyo singendo ya demokrasi baduhe. 2015 haize imyaka 11. Haize imyaka 11. None ibyo bindi baca baza guteranya kubera tuvuze tuduha abantu byo mu 1994. Ubu haize imyaka 32 dukuyemo 12 haize imyaka 20. Hari haize imyaka 20 n'iyindi bihe 21 baterana gute. Nicyo cyonyene sino mu Rwanda baragoye nivyo muvuganye burya nuko we yavuze bijya jewe ndaza ahantu agiye bambwira ibindi bavuze ati kugira ngo tubahe abapuciste ngo ni muve muri Kongo nagomba kababwire iki kandi batumye abantu ngo mubwire ngo twege nta ngorane ngo nibaduhe ngo tuzobabaha ngo mugani bave muri Kongo. None urumva ubundi Mutama ugera bayo Ombudsman nawavuze ngo yavuze ngo dukabe na 1994. Umva batahindagurika. Nibabihindagu urumva rero nukugenda buke buke. Nukugenda buke buke. Nico gituma burya abantu barahinduka gose. Ivyo muvuganye uyu munsi nane numviriza umushikiranganje w'imigenderanire yavuze ngo ivyo ntavyo twavuganye. Ivyo bintu mukuru w'igihugu cy'u Burundi yavuze ngo navyo tuvugana canke ibintu bamubwira. Cyane baza ko bimwe atabimenya. Dongere ico ni reka tugireke kuko maze kubona bahindagurika ucumera nk'urindira ibintu kabiha umwanya. Petero Nkurunziza ati umutekano kunywanisha abarundi kugwanya ubukene. Ibyankenerwa bitera bikena. Je nagwanda babwire. Umunsi uzobeshwaho no gusega. Ugacuvuga ku kazi ukene kwambaye costume kera twaratizanye impuzu umuntu afise urubanza yaza kwananga ngo ntizikoti sinzi ko muri bamwe bakuze ibyo makoti bagitizanye. Urumva uragenda mu gihe kimwe nivyo ndaza kugaruka ko ikintu nigeze uvuga ngaha nyene uraja ahantu ukabona wambaye neza mugabo nivyo ngo nakaya nkiki. Uburundi je narose umwanya ukuraba mbega ibi bintu ko bibura byahora bivaye kuva 62 twikukira hezi 64 je naravye mbe Uburundi bwabaho gute. Ego me harigeze igihe kubera twari bwagwire imodoka nzari bwagwire nk'akarorero amahera yinjira ava mu ikawa nko kuri bagaza harigeze kwinjira kurima itoni mu 42 zashoka hanze. Izo zarashobora kugura igitoro cyose mbere cyararenga ko kuko uwo mwimbu uravye n'abantu bari mu gihugu wari mwishi. Ico gihe igitegwa c'ikawa cyari igitegwa ca leta. Ni kuvuga ufise itongo umuntu akarishima yarashobora kuza kurima ikawa kandi wavuga agaca yimbura. Uravye rero amafaranga yagugwa mu ikawa yaca kwira ibyankenerwa twe dukeneye hanze.
duca turagenda turibaruka turagwira turarondoka kandi Imana yahezagiye Burundi. Ubuhoho hari umuntu nagiye ari umukenyerarugamba afise abana 24 yabyaye 4 gatatu abyara 3 gatatu abyara 2 rimwe abyara 1 rimwe imbyaro 9 abana 24 umva kurondoka biragize mugabo ko turondoka ntibijanye n'ingene ibindi bica byiyongera. Tugiye kuraba rero dusanga kandi vraiment bona tutayibonye kare cyangwa batwaye Burundi imbere batayibonye kare dusanga burya tubishijwe n'abanyamahanga gufashanya akwibijete ugatekanya amahera uzokoresha mu gihugu ugotekanya muri ayo mahera azokoresha mu gihugu ayazova mu Birigi ayazova mu Faransa ayibazoguha mu Amerika ugategekanya gusega muri biji ugatekanya uti nzogenda ni icumbagirishe nicaye kwibarabara nzana isahani bampemwo amahera make make ibiceri. Iyo ni ingendo y'abantu badapanze katwivuge umunsi wose uzobeshwaho no gusega nabivuze kuva kare uzotera intambwe. Rero hageze yuko tuvuga tuti ibi bintu byatuzingamitse kanisha tubihindure none uteye igikoti umujournaliste sinze ko ari hafi ndiko ndabwira mu Indundi umujournaliste mbambe uteye igikoti wewe ugatera igikoti twe turatera ibikoti ino igikoti sinze ko mukizi kugira kimere kizana amababi gitangwa gukaba ugitera ari gitoto kirakaba kimaze gukaba kikarondera ingene kizana imizi hariya mu yivu kaca kizana amababi mugakizanya amababi mu mwanya mutoyi ucusoroma isombe mu mwanya mutoyi ubagaye ucutanga kujya imyumbati ya mbere. Niko rero iyi resistance yacu imeze tuba tuti ko dusega dusonze imyaka 5 hanyuma tuveyo tuvyibushe none ikawa twongeye kitoni 11 ku mwaka miliyoni 80 z'amadolari kuvyahoraho mu myaka 2 tuvuze tucyo kukivi none mu myaka 5 tugeze nabivuze ni icyo tutemera nuko abantu basega bagenda ahantu ngo turaseze. Icyo dushobora kugira ni gusaba ingurane kuhisha ingurane avuga uti minimum mfanyakazi nitalipa mugani tu nitugende ngo ducike amaboko kuko umuntu gusega babona nk'umuntu gusega umuntu yahora guha atakwibutse hari igihe mu telefone ngo kakantu gutagasunitse akahe nakiwawe ni yega rimwe nibinyene nicyo gituma genda kubwije ukuri keturaremye turabona ko biragenda neza. Ibindi bikorwa tuguma dukora kugira ngo ejo harushirizeho nimba ari gitoro tukaba tuvugana uti murabe nk'ubu twavuze tuti iyi kawa yose amazovamwe tuyipoteke tuzoronka igitoro kuko ni twatwaye mu mugamba dukeneye ko igitoro kirihwa ni kawa kandi ko turaduga hanyuma ivoka zatangiye kuba nyinshi ubu gusa mu ivoka akantu ko nyeri dufise nibaza ko tugira inama vuba boromatari nabo nyari ngaha azovuga na boromatari wo mu ntara ya Butanyerera n'abandi bose babona bagize nuko abanyagihugu basiba kwamura amavoka adakomeye niko ko nyene maze kubona hari abambuye amavoka adakomeye kubera ababahenda babagurira ngo nyarutse ugasanga bimbuye amavoka adakomeye nk'ubu hashobora kuba hari toni zirenga 5,000 zimaze guseswa kubera bamuye ibidakomeye. Nico gituma ngushiramo inguvu wajeje intwaro natwebwe zoshiramo inguvu abanyene gihugu kuko urumva ushoye ikidakomeye bakagikuramo bakagishira impande amavoka yacu acata nk'igiciro ntibashobora kwemera mugatu beshi
ababizi butanyerera iri ubwa mbere bavuga bati ubu mwese murindira amavoka akomeye hama bagiye mu mihana bakabona arakomeye batitangwa kudandaza mugare abandi bagomba ko mahera nyaruka bagasanga batwaye amavoka adakomeye bagaca bayasesa. Iyo niyo ngorane nibaza yuko tuzoronka umwanya muri iyi ndwi nyene guca dukora n'abajeje intwaro kugira ngo dufashe bene igihugu kugira ngo ntituzohave twinubwa ko dushora amavoka adakomeye mu gihe twebwe nago ndababwire ihangiro twihaye umuyavuga ati ihangiro muyaje umuntu amuzorikurikiza mu bihumbi 2029 muzoze duharura amatoni yimbuye mu gihugu umuriyoni uzoshika twari twihaye kandi dushaka maduga gushika ku miliyoni 2 3 kuko turabona yuko mu myaka izokwirikira zoshika no ku miliyoni 4 z'amatoni. Murumva rero ibyo twiyemeje biragira rero yogaruka ntiyogaya yego me urashobora kubona uti iki cyaduze kubera urumva haheze umwanya ukashaka kuduga mugabo uzotangara inyuma y'umwaka imyaka 2 kuko gice kimanuka ku nusu igiciro uzoburi mu uyu mwaka ahagaduze tuzohita muri wa mwanya igikoti cyuma kitarazana abari mashasha ugishe gishibuka tuzobigarukako. Gukuriza abana mu mugambwe nasha icyo naho uravuga naho urarugira handi ntigihinduka erega ntigisubirira ibyigwa ahubwo niho gituma abana biga gituma umwana amenya icyari n'icyazoba ari ejo. Ega twese ibyigwa uvuga ngo kuwa mbere ngo mwiga i kuwa kabiri ngo mwiga o kuwa gatatu ngo mwigi ngo teranya indome ngo uvuga ngo imperekeranya oya si ivyo. Twe tuvuze gukurikirana umwana no muhira ariko na mama na papa na wewe burya baragupanze nuko batavuze iyo batagupanga ntubupanze ngaho ni kujya umwana aturikiranwa muhira. Ega turashobora no kutabazana rega ba mama babona bakenya rugamba base babo nibagumya banga bakuru babo nimbonera kure bakuru babo nibiswi by'inkona bikuze rega hapo ndani kwa ndani tunamaliza. Urumva rero tuvuze gukurikirana si ishure rishasha riri paralele rya leta oya umwana nawe ufata iminota 20 ukamubwira uti mwana kugira uzobeho neza uzokubaye mwana kugira uzobeho neza uzokunda ibikorwa mwana kugira uzobeho neza urama umenya yuko igihugu witwa umurundi iki Burundi ni igihugu kifise imbibe mugabe izo mbibe zaragwaniwe uragwanira igihugu wamugifise none ivyo bisaba kuja mu ishuri no gukora abantu mu ishuri asha abana nta muvyeyi numwe atakurikanya umwana wiwe twe tubivuze tugomba ko abavyeyi bamenya kandi twe mu bavuze ngo gukuriza abana mu mugambi si kubigisha umugambi no kubigisha amavarera atuma baba abantu. Nagomba mbwira abantu bose ari ngaha ko itariki 29 z'uku kwezi kwa myandagaro nimbonera kure umunsi wahariwe imbonera kure zibe mwahora muvuga nabi. Twebwe twavuze umwe wese arera umwana wiwe twarahaye n'agasopa abantu baza batuvugira nabi imbonera kure n'abana bacu nibiswi by'inkona bikura bigace bimbonera kure. Wiyatatse kumbonera kure uba wiyatatse ku bavyeyi nta ndagukunda ndakwagira umwana. Kwa 2029 zotangura 2007 2008 tuzofita seminaire canke conference yimbonera kure nibindi bihugu bizaba byaje igitega duce tugenda itariki 29 kuri stade Ingoma niho tuzodukoraniye kandi uyo munsi hazoza abantu bose kuva kumbonera kuri zishaka ibiswi by'inkone by'imyaka 17 kubera mu kwa mbere je bafise 18 bizotora abafise 17 umwaka uzazufisa 18 bazotora nibuzozana ibiswi by'inkona biri munsi tuzosera kubikoresha mu mwaka mu wundi mwaka atamatora ni demonstration. Rero turabaha ikaza bazoshobora gushika igitega intara ya Makamba intara ya Burunga bambe tuzotwara abatari bake nimba barapanze neza tuzotwara shika 500 twege kubera tuva kure
hama abandi intara ya Gitega nizo twakira abandi bose batekanijwe nyina zoshikaho nico nagomba mpereze ko kuri muri make ibibazo by'ubutunzi ni ibibazo vyizwe mu nama komite nkuru y'umugambi CNDD-FDD yabaye kwa 2022 ukwezi kwa kane 2024 tumaze imyaka 2 n'amezi 4 turi ku kivi kandi nitwidoga twarabwiye leta muduhenda hendere turonke duke kukwifashisha agatoro gakeyi amasema keyi imiti mikeyi turiko turagomba ko tuza gushika hamwe tuzoronka byose umva turi ku kivi mu vy'umutekano abayifotoza nibifotoze abavuga bavuge twe dutegerera ku Rusizi ku mupaka gusa ukaza mbere nagiye muri Amerika mu 2015 kwa kabiri mushikiranganje bw'imigenderanire banjako ngo mwebwe murabicanye ntamwe twishe ngo murabicanye ntamwe twishe ngo muci bitoki mwarisha abantu ntabaye ngo mu kwicumi na kabiri baje gutera twego umuntu kuvuga ko yapfuye n'umuntu aba yapfiriye ubusa yahoga ubusa umuntu afise inkoho agomba kurasa uramunyarutsa kuko umushije arakugema nukumarana abatazi iceri cy'intambara nukumarana ntabyo kugwana mu nda ngo mwakoresheje ingufu nyinshi yari yegre na aere hirari kugira zigire egalite zitere penalty mu ntambara ivyo rero ico cyatorewe umuti akamo nabateye mu 2015 kuko begeranye umutahi babe babafise apana baje baderembeza ko ndabazi bose bitigire baje bose bavuga turazi bitigire apana hajya umutamiro ntorakwiba wajikusanye baze bakwiye kugira abarundi amajambo agabanuke urunwarunwa niko bavuga hariho ururimbo ngo urunwarunwa murize kuyirondera bariko barava mu kibuga muri murashiramwo urunwarunwa ku mutekano rero musibona wasiwasi abantu baje ku kivi bakore mu budasa bwabo bibereho mu mahoro n'umutekano iki gihugu kirapanze nagomba rero ndangize subire kubashimira mwagize urugendo rurerure kubera barabara ntirabagiyiza mugabo nagomba yuko abajournaliste kugira ntibaze kugenda uko nyene usahita ubahe nk'ibiyeri bibiri basi bagende bagire mu maswingi kuko uri mu ibisi bashaka kugenda ujyamye iki mugabo ivyo ntibiri mu nteguro yabo nivyi wacu aha ni muri Fondation Pax à gauche à droite jaune noir blanc ibara rya aigle noir blanc ibara ryo kwakira jaune noir ibara ryo gusohoka ntibari babizi beshiga muraza murabimenya rijya bara rya noir blanc niryo twambara ngaha iryo rya jaune noir niryo twambara dusohotse hariho rero abaducanganya hariho n'ijy'ubururu bleu noir kugira ngo uducanganije yose akayambara yose turonyene twambara natwe hama bagomba kuja Kigali bitegure muzoderekeze mugakira muta atajijua none wagira ngo nzobarihira umwe wese nigirihire mbere dukeneye yuko umuntu avuga ati nzoje Kigali atangura duterere tugende dufise inguvu tubaseke je ndafise morale gose je navuze ni je sho kuja muri Champions League kugira mbi mperekeza bari bavuze ngo dutangure ku ikipe ikomeye ijya nyene niyo utsinze ugira ni yaheshima igatwe dutsinze eri Hilali isoko mpuzamakungu ry'abakinyi ku bakinyi bacu cha duduzi beyi twaba dudanze $50,000 bica ibihumbi ijana ati baje barakomeye baratsinze ikipe kuva badutsinze kimwe abo mu Misiri eri ahari abakinyi bacu baraduze ibeyi ubu rero twotsinda eri Hilali byoca duga tena urabona nk'umukinyi wacu gira umugisha urakinamwo uraza amahera bamuguze kugira ave muri rya mugwi agende i Tripoli muri Libya $5,000,000 umva kuduza ibeyi rero muzodushigikire abantu mufise amahera leta hera abana teranya muherekeze umugwi wanyu dukota akadege kiwacu je ndakunda gukota indege
mbere tugera muri Mauritania nakose Boeing yagiye twagiye muri Boeing iraturindira kuri aeroport de Nouakchott abaravuga ngati abarundi baje bakaravye kwe bazanye Boeing ikabarindira harimo twajanye n'abantu batagira irasiyo abantu bagiye muri indege kubera yari yagusa ntitwarihishije baca bagenda batagira irasiyo bagize imana natwaye imifuko 10 y'uburobe Jesse niyenda Jenne umusaya Jesse niyenda je navuze abo bantu baza bariyuriza indege urusha gusanga batatwaye n'amahera y'irasiyo ndatwara indagara n'uburobe nibwo bariye gushika tugaruke nakoze cyane nite Imana ibahezagiye sawa tumukomera amashi ahereje ku nkuru ku butumire